Nos ta bezig awor aki ku International Functional Fitness Masters World Championship na Aruba 2022. Esaki ta eigenlijk den kolaborashon ku IF3, e Federashon Internashonal di Functional Fitness, i nan a duna nos e oportunidat aki pa organisá e Masters na Aruba. Wel, e deporte bo a bisa e ta mas konosí, hopi hende sa kiko bou di nòmber di CrossFit, pero e nòmber di deporte mes ta Functional Fitness. Anto basically e ta enserá weightlifting, powerlifting, koremento, gymnastics, un tiki di tur kos. Anto eigenlijk e idea su tras ta pa haya ken ta e persona mas fit eigenlijk den na mundu rond. Wel, e aktividat aki ta tumando lugá djabièrna 18, 19 i 20, di djabièrna pa djadumingu. Nos tin diferente lokalidat na Aruba ku nos e ta e evento bai tuma lugá riba dje. I basically nos ta spera tur pueblo di Aruba bin apoya e actividad aki, bin wak. Nos tin un total di 275 atleta internacional ta biniendo Aruba specificamente pa e actividad aki pa competi y nos tin un 10 atleta di Aruba cu a clasifica pa por participa na e evento, cu ta competiendo den e evento aki. E Federacion Internacional tin seis domain cu nan ta evalua y nan ta condicion, nan tin forsa, nan tin power, nan tin resistencia, nan tin gymnastics y nan tin un mix. Anto a base di esakinan, di tur e domeinnan aki, nan ta hasi diferente testnan, nan ta test e personanan aki, anto nan ta haya saka afó ken ta esun di mas fit p'e aña aki. Sigur ku si, mi kier agradesí tur nos sponsornan, nos tin nos main sponsornan ta Aruba, nos tin Barcelo, nos tin Local Store, Tropical Bottling Company, Nos tin tin gobierno di Aruba, Aruba Bank mas ku klaro, i Bisa ku ta parti di djele, ke mi kier agradesi e main sponsornan pa atrobe tin e konfiansa den e evento aki i asina stimulá e deporte aki tambe na Aruba. I mas ku klaro nos otro sponsornan tambe ku semper ta nos tras i apoyando nos p'e evento. Un invitashon pa e pueblo di Aruba pa bin i sostené boso. Wel, mi kier invitá un bia mas full e komunidat di Aruba bin na nos main location kual ta Centro Deportivo Betico Croes. Nos ta einan djasabra henter dia i djadumingu henter dia. Ke men boso bin, e entrada ta kompletamente gratis i asina tur hende por bin eksperensiá e evento aki. Thank you.